Үтүө күнүнэн күндү араадьыйадан истээччилэр, күөх экранынан көрөөччүлэр, тэтим чааһа биэрии эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира Сафронова. Режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова үлэлииллэр биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Күндү истээччилэрбит бу бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ эриэккэс идэлээх диэххэ да, эриэккэс идэлээх быраас кэлэн олорор. Биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ кэпсэтиэхпит оҕо күүтэ сылдьар бу дьахталларга анестезия көрүҥнэрин уонна бастакы көмө туһунан. Онон оҕо күүтэ сылдьар кыргыттар, дьахталлар баар буоллаххытына, араадьыйа аттытыгар, күөх экран аттытыгар чугаһааҥ, өскөтө дьиэҕититтэн тахсан бараары сылдьар буоллаххытына, тон тэтим диэн сыһыарыыны төлөпүөҥҥүтүгэр хачайданыҥ уонна кэпсэтиини онно истэргитигэр ыҥырабыт. Биһиги билигин ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Ол курдук анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна Иванова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы, кэпсии, ипсии кэллэн оттон олох барытын болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Наталья эҕэрдэ! Үтүө күнүнэн. Бүгүн бу эн тэтим чааһа диэн биэриигэ ыалдьыттыы кэллиҥ. Биһигини Саха сирэ бүттүүнэ көрөр, истэр. Сөп, онон дьэ эн бу анестезиолог диэн идэҕин Саха сирин дьонугар наһаа үчүгдүк манна хадара аһан сырдатарыҥ эбитэ буоллар диэн баҕа ханааланан тураммыт бу ыҥырдыбыт. Чэ бастаан бэйэҥ тускунан билиэхпин баҕарабын. Мин мединституту, ЕГУ мединститутун 2006 сыллаахха манным тэрбитим. Кыһыл дипломунан диэххэ. Ол кэннэ 2006 сылтан 2008 сылга диэри Москваҕа ординатураҕа идэбин ыла үөрэммитим анестезиолог быраас буоларга. Ол кэннэ маннык медцентрга, перинатальный центрга анестезиолог бырааһынан киирбитим. Ол кэмҥэ туох заочно кэтэхтэн манна ЕГУга аспирантураҕа үөрэммитим анестезиолог реаниматолог идэтигэр. Бэйэҥ ханта төрүттээх буолаҕын? Мин булаҕана Аммаҕа оскуолам бүтэрбитим. Ийэм Амма Алтана, аҕам Ньурба. Уонна билин Дьокуускайга чоҥоно олороҕун, үлэлиигин. Бу анестезиолог диэн идэ қадары миэхэ түмү санаабар наһаа эриэккэс идэһэ. Онно буоллаҕына ити идэҕэ үөрэнэллэр дуо диэхпин баҕарабын. Үөрэнэн. Наһаа үчүгдүк үөрэнэбит, наһаа үчүгдүк үлэлиибит, наһаа интэриэһинэй специальность. Наһаа интэриэһинэй туох баар ыарахан ыарыһах. Ыарахан туруктаах ыарыһахтар барыта ханнык даҕаны хирургияттан, терапияттан, акушерствоттан барыта анестезиолог-реаниматолог быраас илиитин өҥө аһаллар дьиҥэр. Ол иһин балаҕана анестезиолог-реаниматолог быраас диэн киэҥ билиилээх быраас эптэ тугу барытын билэр хатыыр быраас дьиҥэр. Чоона ханнык баҕар ырыыга көмөлөһөргө өрүү бэлэмҥит да эһиги? Эбэтэр Куруук бэлэммит. Оннук идэбит ирдиир биһигиттэн. Сөп оччоҕуна билигин буллаҕына бу уопсайынан анестезиология диэн туох хаһааҥҥыттан кэлбитэй? Саха иһигэр дуу эбэтэр бу аан дойду үрдүнэн дуу хайдах хаһааҥҥыттан баар буолбутай? Дьиҥэр уруу туруккаттан эбит буоллаҕа дии. Ким эрэ хайдаҕар утуйа сатаан, ыарыытын аһарына сатаан ол кэмиттэн баар буолбута буолуо. Отон дьиҥэр профессия көрүҥүнэн баар оһоҕо бу биир үйэ эгин эрэ буолбута буолуо. Онтон биһиги бу Россиябыт СССР кэмигэр биһини сылардаахха профессия быһыытынан арахсыбыта анестезиолог реаниматолог диэн. Онтон биһи Сахабыт сиригэр анестезиологтар 1962 сылтан үлэлиибит. Аан бастаан куораттааҥҥы балыһаҕа городской балыһаҕа икки противошоковай койка аһыллыбыт эбит. Ол кэмтэн дьэ реанимация кэҥээн-кэҥээн туох араас салааларга арахсан билигин үлэлии сылдьыбыт. Сөп оччоҕуна хас сыла буоллай? Бу быйыл биэһин аҕыс сыла, биэһин тохсус сыла. Сөп. Хата иннэ тохтааҥын сиэттэрэҥин ити сулууспаҕыт отделениеҕыт туһунан кэпсиирин буоллар. Биһиги буоллаҕына аан бастаан анестезиологтары түмпүт быраас Роберт Ахметович Бергазов диэн буолар. Дьиҥэр идэтинэн травматолог быраас эбит. Биһиэхэ манна кэлэн ананан соҕуруу дойдуттан үлэлээбит эбит. Уонна хайаан даҕаны бу маннык ыарахан туруктаах үлэһит ыарахтары кытта үлэлиир быраас наада диэн туруорсан икки реаниматолог бырааһы бэлэмнээбит. 1963 сыллаахха аан бастакы лечебный факультет выпуһа буолан, онтон икки быраас талыллан биһиги сулууспабыт үлэлээн хаалаатаҕа дии. Онтон билиҥҥи туругунан Саха сирин үрдүнэн 200 тахха быраас үлэлиир. Араас хоту улуустарга, дэриэбинэлэргэ, куоракка оннук буолан билиһиччабыт. 200-тэн тахса оччоҕуна анестезиолог баар да Саха сиригэр. Бары бэйэ-бэйэҕитин билсэҕит. Билсэбит биһиги олох ассоциациялаахпыт анестезиологтар быраастар диэн түмсүүлээхпит. WhatsApp группалаах им WhatsApp группа олох тойон хотон элбэх. Сөп аха. Ото уонна кырдьык бу идэҕэ холбура баҕаран туран үөрэнэр оҕолор бааллар дуо? Бу идэҕэ дьиҥэр олох таптаан дьиҥнээхтии үлэлиэхпит баҕаран эрэ диэн кэлэр үксүлэр оннуктар сөп. Тоҕо диэххинэ анестезиолог быраас сутканы үлэлиир. Түннэр күннэри хас күнэ ыарахана ыарахтары кытта үлэлиир. Ханна да ханна да хаччылык ыһыллыһат ыппат буоллаҕа дии. Ол иһин балаҕанна олох сүрэхтээх үлэһиттэр уонна баҕа өттүнэн кэлэллэр. Онтон бу идэҕин төһө бэйэн хөбүлүүгүнүй холобура? Мин булааны ийэм Елена Семеновна диэн кини эппитэ үөрэхпин бүтэрэрим хаҕана УЗИ бырааһа буолтуохтан хаачы быраас спокойно олох олороҥҥун үлэлиэн диэбит атын булаана тох бэһис курстан перинатальный центр бар анестезистканан медсестранан үлэлээбитим. Медцентрга диэн? Медцентрга олох туох да олох таптаан, сөбүлээн олох анестезиолог буолабын диэн туох кытаанах ханаалаах идэбин талбытым. Оттон оччоҕуна УЗИга барбатыҥ? УЗИга барбатым. Ардыгар таах себе барбаккабын иньяханыыбын. Ата ырхатардах буоллаҕа дии. Оннук ээ дии. Онтон билин кэлэн уже хадара уларытар табыга оһох баҕайа. Потом бу көрдөхпүнэ кинигэлэр сыталлар. Бу кинигэлэри ханнык кэмнэргэ таһаарбыккытый бу сүрбэ сылын туолбута да? Бу аан бастаан ити анестезиологтар юбилейбыт буолбута. Улууспут биэһин биэс сылын туолбута. Баҕайахылааҕыта онно булаҕына аан бастакы быраастарбыт тустарынан үлэспит быраастары бастыы көрүнү бырасар үлэспит баастары көрдөһөн ахты соруттаран тикинигэ таһаарбыппыт. Онтон булаҕына былырын дьиҥэр биһи перинатальный центрга итар акушерство и гинекология диэн буолабыт. Отделение анестезиологии, реанимации, акушерство и гинекология диэн. Бу 1998 сыллаахха перинатальный центр аһылларгар баар буолбут отделение. Билигин биһи отделениебытар 12 койкалаахпыт. Түннэр күннэр дьахталар киирэнтэн тахсаллар. Биһиги центрбыт үһүс, үһүс уровеннаах балаһалата туох баар өҥө барыта оҥоһуллар диэн. Ол иһин санавиация биһиэхэ аҕалар, ыраахтары республикабыт араас муннуктарыттан уонна биһиэхэ киирэн эмтэнэн тахсаллар. Ити беременнэйдэр Беременнэйдэр да буоллун, гинекология араас ыаралар да буоллун. Холобура ыарахан туруктаах өттө биһиэхэ киһатан таххар. Прэһэлинэллэр, атын эмтэнии көрүҥүн ылаллар. Ото ити реанимацияҕа киирэр буолахтарына кадары били реанимацияҕа киирдэн диэтэхтэринэ хадары кутталлаах баҕайытык иһиллэр дии. Ити оннук туу эбэтэр наһаа аһара күүскэ ыалдьыбатахтар иһин биир киирэхтэрин сөп дуо? Киирэхтэрин сөп. Билигин булаҕына тосяҕа хөбү реанимация туох арый наһаа туох булан кем булан хаала хөп. Отой показанията олох туох баҕайым наһаа элбээтэ биһиэхэ киирэн сытар дьахталлар дьиннээхти бу өлөөрү сытар ыарахан туруктаах ыарахтар тосяҕа хөбүн ахсааннара онно тэннэтэххинэ аҕыйах буоллаҕа дии. Үксүн бу эпирэһэ кэнниттэн плановай эпирэһэ кэнниттэн холобура да сытаан утуйан атахтарыгар туран хааман баралар буоллаҕа дии. Плановай эпирэһэ кэнниттэн кесарев кэнниттэн эбэтэр гинекологическая лапароскопическая эпирэһэ кэнниттэн утуйан уһуктан чөллөрүгэр түһэн баран отделениеҕа бараллар буоллаҕа дии. Онно ыраахтар ахсааннара билигин наһаа элбэх. Оччоҕуна эппириэссийэ кэнниттэн син бир реанимацияҕа сытар буоллахтарына, били наһаа күүскэ долгуйумуохха сөп диэн да. Ото син бир долгуйаҕын. Тоҕо эпирэһэ буоллаҕа дии. Наркоз буоллаҕа дии. Наһаа икки ыарахан наһаа улахан процедураны аастаҕын дии. Батта биир күнүгэр. Ону куттаныха да мен аады курдук олгон баран наһаа ол сүүс сүрбэтэрийэр реанимацияҕа эмиэ тохоҕус. Хин бир били дьон айманар буоллаҕа хайдаҕы иҥ диэн ыйытан эрийэллэр буоллаҕа дии. Онтон эһиги үлэҕит билигин чэ билиҥҥи туругунан эн үлэҥ расписаниета хайдаҕый? Билигин була мин сутканы үлэлиибин. Сутки үлэлиибин, хүрбэтүт час, онтон баран ханньанабын, онтон эмиэ кэлэбин. Онтон ардыгар күнүс үлэлиибин, түүн хаалабын. уларыйа турар. Хайа анестезиолог, реаниматолог диэн маннык туохтаах. Биир күн наркоз бэрэҕин операционныйга анестезиолог быһыытынан, онто иккис күнүн кэлэҥҥин палатаҕа, реанимацияҕа реаниматолог быраас курдук ыарахан ыраахтара кытта үлэлиигин. Онон интэриэһинэй киэҥ эйгэ курдук. Кэм барытын хатыыр болар буоллаххаччыбат да. Оттон ити анестезиолог диэн туох ол наркоһу биэрэҕин эпэрээссийэ эрэ да? Эбэтэр хайдаҕай? Оттон вообще наркоз, анестезия диэн наһаа киэҥ өйдөбүл уонна көрүҥнэрэ да араас буоллаҕа дии. Куруук барыта биири оҥороһун диэн буолтах. Аа, мин наар биири оҥоро сылдьар була диэн санаабытым. Оччоҕуна хайдаҕай? Холобура, общая анестезия диэн бар. Мин нарокка биллибитинэн наркоз дииллэр олох утуйар туох анестезия көрүҥэ сөп. Онтон билигин акушерствоҕа наһаа элбэх спинномозговой уонна эпидуральная анестезия диэн бааллар. Наһаа элбэхтэ туттабыт этини. Эти аан дойду биир тэтиминэн ол биһигирэ ол спинномозговой анестезияны толоробут оҥоробут диэн буотах. Эти барыта мировой стандарт. Ол спиновой диэн били көхсүгэ берилер даҕан биттэжи. Итини ыллаххына били тугун даҕаны ыалдьыбат буолан хаалар дии бастаан. Хөп онтон ити булаҕына эмиэ туох баҕайы. Арай булаана ситуация маннык буолун. Чүөчэни родблоктан аҕалланнар арай хөп. Схваткаланы хайытар хатан төрөбөккө хатан оҕотун таһарбакка кыбытан кэспит буоллунар. Ону түгэннэр бааллар батта. Ону түргэнник чэ олох спинномозговой анестезиялаан эпэрэһэллэххэ наадабатта. Аны улаҕана оннук ыалдьаҕа сытар сүслэргэ оҥордохторуна оҥордохпутуна олох дэлби хымнаан хаалаллар, олох утуйан хаалаллар, наһаа уоскуйан хаалаллар. Онтон ситуацияттан онтон плановай эпэрэһэҕэ холборо бүгүн этэбин хассын буолуохтаах эпэрэһинде. Түүн чүөчэ дэлби долгуйду долгуй буолар, түүн утуйбат, дэлби ыгыллан нервендээн кэлэр долгуйан. Оччоҕуна дьэ оннукка хайдах да туруор дьэ онтукатыга дьэ буолар, мантыкатыга дьэ буолар диэн курдук. Син биир оннук буолар эбит. Киһи эмоциональнай тургуттан уонна бэлэмнэнээһиниттэн наһаа тутулуктаах анестезияны хайдах аһараргыттан. Оннук баттан любой ситуацияҕа. Аха, онтон онно ти это наркоз диэххэ били ааһар кэмэ ыарыылаах баҕайы дии. Итини хайдах отон аһардыахха или хим бириндик эбэтэринник олох ыарыылаах буолар дуо? Оттон киһиэхэ болевой чувствительность диэн бар. Ол ата болевой рецептортар була бу нервное окончанияларын киһи киһиэхэ араас. Холобура, бачча миэхэ холобура 100 тыһыынча буолла оннук окончаниялар эйиэхэ 105 улатан туох ырыны ордуктук билэҕин, ордуктук арынаҕын. Хөп ону буолана порог диэн бар. Ол Чэ билигин кэпсэтиибитин салгыахпыт. Күндүстээчилэрбит бу оҕо күүтэ сылдьар кыргыттар им баар буоллаххытына, оннотон бу эпэрээссийэҕин киирэр дьон баар буоллаххытына, биһиги биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна Иванова кэлэн ыалдьыттыы, кэпсии-ипсии олорор. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, тэтим чааһа биэриим күөх экраҥҥа уонна араадьыйаҕа биһигини Саха сирэ бүттүүнэ көрөр уонна истэр. Анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна Иванова кэлэн ыалдьыттыы олорор, онуттан бэйэтин идэтин туһунан сырдатта. Өссө билигин биһиги бу түһүмэххэ хас көрүҥ наркоз баарын билиэхпит, онуттан оҕолор, оҕолонор дьахталларга, оҕолонор кыргыттарга туох эрэ иһин биир араас ситуациялар тахсыбыттара буолуо, араас оттон иһин биир баар буллаҕа да күннээҕи түгэннэртэн инник кэпсээн, кэпсэтэн аһарыахпыт сөп. Чэрэ уопсай хас көрүҥ баар диэтибитий оччоҕуна? Дьиҥэр маннык хэп куруук хирургтары наһаа хайыллар дии. Эпэрэһэ буолла, эпэрэһэ буолла, маннык итинник буолла диэн кэпсииллэр. Онтон наркоз хайдах ааста, ким да нитини таласпат да анестезиолог туһуран куруук умнуга хаалан хаалар ол гынан баран анестезиологтан наһаа элбэх тутулуктаах наһаа элбэх тоҕо диэххинэ биһиги тыынар органнарын сүрэҕин барыта контрол хаамай хүрүн органнары бу анестезиолог көрөр ити холобура хаамай куһаҕан туруктаах, мөлтөх туруктаах киһиэхэ олох хаамай бастакы анестезиолог, реаниматолог үлэтэ буоллаҕа дии. Онтон билиҥҥи туругунан акушерствоҕа түт сүрүн анестезиялаахпыт общий наркоз диэн туох спинномозговой, эпидуральный, уонна внутривенный диэн. Ол эрэн бу төһө да аҕыйах курдук буоллун ити анестезиялар бэйэлэрин кырдынарын үчүгэй сочетайдыгын холбуу тутаҕын. Холбура спинальный анестезия сискэр укол туруораҕын чүчэҕэ. Уонна наһаа долгуйаары, наһаа олох киһи тылын истимээр гыннаҕына тутуоххун сөп. Аргаайдык внутривенно кыраһоос седативный эмтэри биэрэҥҥин үчүгэй ускуйан хаалаллар, утуйан хаалаллар. Ол дьэпэрэһэ бүтэр кэмҥэ уһуктан кэлэллэр. Сөп ол иһин төһө да аҕыйаҕын иһин көрүҥнэрэ хайдах баҕар холбуу тутан наадалаахха холбуу тутан эмтиэххэ сөп. Оччоҕуна бу эпэрээссийэ кэмигэр саамай туох били көмөлөһөөччү туһалаах анестезиолог буолан тахсар былаадьы? Ото барыта операционная бригада диэн дии. Туох оперирующий хирургун, анестезиологын, анестезистка медсестрен, операционный сестрен, санитаркан, ону таһынан биһиэхэ акушерствоҕа неонатолог быраастар күүтэн тураллар оҕону ылаары, акушеркалар бэлэм тураллар. Туох быраастар диэтин оҕону ылаары? Неонатолог. Оҕо олох хаҥа төрөөбүт оҕону олох күүтэн турар быраастар бааллар. Билигин араас пороктаах, мөлтөх сроккор хитэр тиийбэккэр төрүүр түгэннэр наһаа элбэхтэр дии. Оччоҕуна дьэ туох аны туран анестезиолог, реаниматолог оҕо быраастара неонатолог, реаниматолог быраастар кэлин эмиэ той наһаа элбэх киһи буолан чучаа көмөһөбүт. Оччоҕуна бу дьахтар оҕолоноругар бирээмэ хэтте аҕыс киһи турар буолаҕыт. Олох уонтан таха киһи да буолуон сөп. Да? Аны бу чучу хаанырдаҕына дуу, тугу эрэ табыллыбатаҕына дуу, олох хирург таҥараллар, уролог таҥараллар, туох баар аан дойдуга бар барастара бартан ыҥыран сүбэлээн бары биир тэтим буолан үлэлиибитэ. Ото бу наркоз кэнниттэн били чэ үксүн иһин бир били оҕоломмут дьахталлар этэбит умнуган баҕайы буолан хааллым диэн дии. Инээн туох чаһыныгыный? Ата ичи кыдьык бар түгэн. Хуох буотах холобура үстэ түөттэ наркозтаммыт утуйбут киһи мэйитигэр дьайыта эмтэр хүдэх күстээхтэр барыта утутар эмтэрбит. Кэлин тиһэҕэр бу киһи мэйитигэр тиийэллэр буллаҕа дии. Онно тиийэн араас бу химическай туха реакция түмүгэр онно тиийэн киһини тутталар буоллаҕа дии. Олен буоллаҕына киһи умнуган да буолуон сөп, тугар бутуйуон да сөп кэлин. Ол гынан баран бу дьиҥэр ол бастакы күннэргэ онтон олох доруобай мэйиилээх, үчүгэй бэйти исходун турктаах киһи онтукатын түркүмаатык аһарар. Онто олох 2 3 4 5 6 уонча сыл тухары ол наркозтан хаһан эрэ наркозта билигин кэлэн олох памятым түстэ хүттэ диэн этэр этэр сыыһа буллаҕа дии. Ото холобура били оҕолоноҕун бытта дии онно бастаан ол спинномозговой диэн ылаҕын онтон эмиэ били хаанын баран эмиэ иһин биир эмиэ эпэрээссийэлэнэҕин онно эмиэ наркоз ылаҕын өччө икки бүк наркоз болар былаа дии Отон ити спинномозговой диэн сискэ бэриллэр укол. Ол киһи бу иһин аллара өттө укол биэрбит аллара өттө бары утуйан хаалар. Онтон булаан бэйэн үчүбата кэпсэтэ сатаҕын, көрүстэ сатаҕын ди. Онтон внутривенный диэн ота тымыргынан утутар эми биэрэн бу мэйигэр тиэр. Улата булаана икки көрүҥ эрээри точка приложения араас-араас буоллаҕа дии. Ол иһин эйиэхэ булаҕына мэйигэ дьайыыта ол биир эрэ интервеннайтан эрэ туох ол дьайыан сөп да оччоҕуна ол дьайбыта хас сылан ааһар диэтин ити умнуган буоларга сылынан буотах дьиҥэр күнүнэн ааһыахтаҕа буоллаҕа дьэ холобура наһаа улахан эпэрээһэбит буоллаҕына холобура наркоз наһаа уһуннук ааспыт буоллаҕына там 5-6 чаас 8 чаас ааспыт буоллаҕына билэн турар оннукка дьайыыта уһун онно буллаҕына күстээх буоллаҕа дии. Онтон ол биир чаас иһигэр буллаҕына дьиҥэр туох даҕаны доруобай киһиэхэ дьайыыта суох ааһыахтаах. Онто холор били киэсэрэптэнэн оҕолоноҕун дии. Оны барыта үчүгэй баатык мин били бэйэм үс сыллааҕыта оҕолондоҕум дьыбат. Оннук ону ол спинномозговой диэни биэрбиттэр эбит. Ону били барыҥ барытыгар дьаһадьар кэмигэр оннук биэрбиттэригэр холобура тугум барыта били нөлүйэн били уоскуйан хаалаҕын уонна били испэр маннык дии санаабытым уай наһаа үчүгэйпэтта аан дойду киһитэ барыта маннык доруобай эбитэ буоллар дии санаабытым били тугум барыта утуйан хаалар эбит буоллаҕа диэбит да онтон дьэ биллэрдэ били ааһарыгар наһаа күүскэ били ыалдьаҕын игин дии итини хайдах эбит маннык уоскутар игин туох баар дуу то обезболивающий бэрдэрэр быһалааҕа эбит холобура Ахан ол спинномозговой анестезия диэн маннык действуйдуур кэмэ буоллаҕа дии бириэмэтэ икки час уһаабыта. Онтон кэннэ икки час кэннэ ааһыахтаах, атаҕын хамсыахтаах, ыарыыны билиэхтээх буоллаҕа дии. Ол норма быһыытынан сөп. Ол гынан баран ол ырыны уҕартыахха эмиэ сөп. Араас обезболивающай эмтэринэн сөп. Ол гынан баран спинномозговой таһынан эпидуральная анальгезия, анестезия диэн бар. Сөп. Ол эмиэ сискэр укул гынан баран арыы турарга ыарахан сөп. Дозата эмиэ атын. Сөп. Олох ньымата атын. Эрээр гынан баран ол сискэр катетер халлардахтарына ол ыырын дьэ киирэр кэмигэр эмп огон обезболивающий биэрдэхтэринэ сискэр буол катетер нөҥүө оччоҕуна дьэ послеоперационный кэмин отой туох да билбэккэ ааһар. Оннортон киһититтэн бэйэтиттэн эмэ толуктааҕа буолуо дьаһаныбын дьи. Ити туох наркоз хайдах ааһара хайыра да ыарыытыттан иһин. Оннук буолла. Сөп. Онтон онно бэҕэтигэр оттон бу үлэҕит кэмнэригэр туох ситуациялар, туох түгэннэр бааллар ити маннык ыарахан кэмнэртэн дуу эбэтэр хадара маннык күлүүлээх кэмнэртэн дуу анара үлэҕитигэр сылдьаҥҥыт эһигинаар ыксы сылдьаҕыт дуу эбэтэр хадара маннык холку кэмнэр баар буолаллар да эһиэхэ? Хотон барыта уларыйа турар буолла. Бүгүн спокойно хассын дьэ олох кутулла түһэллэр. Онто эмиэ хаддаара чуумпу курдук буолар, онто эмиэ кутулла түһэллэр. Эбэтэр биир да ыарыһах баар буоллаҕына ыарахан ыарыһах түүнү быһа кинини эрэ кытта дьарыктаан тахсыахха сөп дьиҥэр сөп. Ол иһин ыарыһах ахсаанытан тутулуга суох дьиҥэр ыарыытыттан тутулуктаах буоллаҕа дии, ситуацияттан тутулуктаах. Онто ити туохха үлэҕэ наһаа элбэх ситуация буолар буолаа дии. Онон туох улахан коллегаларбыттан эдьиий курдук саныыр коллегаларбыттан куруук ыталаһым хайдах этэ диэн. Эбэн биир коллегам кэпсиир кытынча хатталлаахха российскай мат капитал киирэр кэмигэр бу 31 декабта 1 января кытынча бары дьэ 1 января кытынча төрөөрү баҕа оҕо олох олох хайаан даҕаны бу схваткабытын суох гын хахсын төрүөтүбүт икки тыһыынча турар хайаан да мат капитал ылытыбыттен оннук диэн түгэн кэпсээн элбэх ити кыдьык олох олох олоххо бар туох хайаан да ылыахтаахпын бүгүн олох төрөөбөппүн диэн аны хайдах бу айылҕа быһыытынан киирбит ыарыыны хайдах да тотуоххун иһиммир оҕону тоһуйаргар төрүгэр этиэр булаҕын дии Ону тен кэпсээн бар, онтон булаана арый туһоҕус толкуйдатар оҕус кэпсээн маннык диэн бэйэм ситуациям арай түүнү переһаҥырдылар. Суп сон олох тохто 105-нчэ, 104-нчэ киилэ наһаа улахан Чүөчэ хаанырбыт хааныран дьиэтиттэн киллэрбиттэр скорайынан хаана бараһанчар давлениета кыра баҕайы итинник түгэннэргэ ыарахан ситуацияларга общая эрэ анестезия бар. Ханнык даҕаны сискэр укол турар спинномозговой анестезия барсыбат. Хайаан даҕаны общая анестезия. Онтон общая анестезияҕа те көмөгөр турба туруорабытчы тыынар эргэр. Итини туруорар ньыма интубация трахея диэн буолар. Наһаа ответственнай кэм. Киһи утутаҕын, тыынын тохтотоҕун, ол кэннэ бидэрэ туох интубациялыгын уонна аппараакка тыынар аппараакка холбур буоллаҕын дии ол кэм наһаа туох ответственный уонна осложнение наһаа ыарахан буолар сөп оча туруордубут дьэ ыксаан бохсоон дьэ тэрити хороту буолан туруордубут оҕотун таһаардылар шуба тиктилэр шуба так ааста уһугунна чүөчэбит арай хассыарда дьэ палатаҕа киирдим хайдаҕын билээри арай ханта эрэ Аттыларын ааһан истэхпинэ соседкатын кытта кэпсэтэр. Миэхэ наркоһу наһаа куһаҕаннык биэрдилэр. Олох тугу барытын кэпсэтэллэрин, барытын истэ көрө, көрө билэ, олох ыырыны билэ сырыттым диэн кэпсиир. Аны мин туох диэхпиний? Кини өйдөөбөт буолла бу хаанарын киирбитин бу биһи быыһаан, оҕотун быыһаан, бэйэтин быыһаан бу хассарданы көрсүбүтүн бэйэтэ билэхтээбэтэ буолуо эрээри итинник сыыһа толкуйдар эмиэ биһи дэбитэр наһаа элбэхтэр. Ол тоҕо оннук хайаабыт икини? Атын яһына наһаа улахан, хэп онно булаана давлениета наһаа кыра ген хэп ону билигин чоккойон дөйөппүн гынан баран бэйэтэ чөчө мин настроюттан бэйэтэ майгытыттан Баҕар түһээбитэ юм буолуо дии. Баҕар түһүөн дөһө бэрээри баҕар кыратык уһуктан да ылбыт буоллаҕына маайах мүнүүтэ дуу күндэ дуу бэйэтэ олох бирээмэ чаас курдук курдук эмиэ ханыан сөп. Онон киһи хайдах даҕаны бу мин олорон эрэ кыдьык эрэ хымыйа эрэ диэн маннык этэр кыаҕым суох. Оннук эбитчи. Игин араас түгэннэр бааллар, игин араас кырдьык олохторун быһаабыкытын кэннэ инник хаҥараллар эмиэ истэргитигэр хочотоох буолу да. Отон хатаара. Хомойоҕум баллаҕа дии. Аха. Онтон Маарын туох диэбитин диэм, грант сүүйдүм диэбитин да? Ити кэпсиирим буоллар улуустарынан барыахтаахпын диэбитин дии. Онтон буолан 2006-тан мин туох некоммерческая организация школа первой помощи бастыы көмө оскуолатын тэрийэммин үлэлэһэбин. Дьоҥҥо эргэҕэ бастыы көмө туһунан, медицина, доруобуйа туһунан кэпсиибин. Дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй эбит. Ыйытылара наһаа элбэх. Хөп ити үлэннэн грант президент Российской Федерации диэн тугу ыллым граны. Уонна түүт хотугу улууһунан бу сыл тухары айаннаан дьону кытта кэпсэтэн үлэбин ытыахтаахпын. Бу 2021 сылга. Аха, ханна-ханна кулустарга барарын бэйэн талаҕын дуо эбэтэр үөһэттэн этэллэр дуо ким эрэ этэр Атын дьиҥэр бастаан проект быһыытынан оҥорбут улуустар Мөмөкөөн улууһа, Булун улууһа, Эбээнэ Бынтантай уонна туох Аллайыаха улууһа тэһэп. Онтон билигин ити улуустар арыы хамсааһын таххыан сөп. Улуустар бэйэлэрэ баҕа өттүнэн тахсаллара уонна аты мин графикпыт эмэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Сөп, аха. Чочоҕуна бу бастакы көмө, суһал көмө туһунан кэпсэтиибитин ыытыахпыт биһиги, онотон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Тэтим чааһа биэриини көрө-истэ олорор бука бары Сахам сирин дьонугар эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин салгыы биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна дьэ бастакы бу суһал көмө туһунан кэпсэтэн сүппүтти. Ити грант сүүйбүтүм уонна хоту улустарынан барабын диэн эппитин. Оттон билигин оччоҕуна чопчу олох ханнык улустарга барарын биллибэт буоллаҕа. Ята хин бир быһылга бараҕын. Ото хана барарым иһин өйбөр бар. Ол баран бу олох утверди гынан кумаҕака түһэрэликпин. Аа, сөббээн онвартын. Улустар кытта кэпсэтээһин бара турар. Тэһин бир ыҥырахтаахтара да болу диханыыбын, тоҕо диэтэххэ оттон бастакы бу суһал көмөнү оҥороһун хаһан баар ханнык баар түгэҥҥэ наада буоллаҕа дии. Билигин баллаҕына биһиги видео көрүөхпүт сөп. Эһиги ити ютубтан бэҕэһээ ылбыппыт. Били туох ити видеоны көрөн киһи элбэххэ үөрэниэн сөпчи. Хаһан устубут видеоҕат буолар? Ити была первая помощь при дорожно-транспортных происшествиях диэн ролик устубуппут. Бу мин организациям иһинэн активистардаахпын. Бу бастакы көмө оскуолатыгар көмөлөһөр быраастардаахпын, метүлэһиттэрдээхпин. Итиннэ Николай Татаринов диэн ол кэмҥэ врач, анестезиолог, реаниматолог скорой помощь киэн этэ. Уонна булаҕына врач-фельдшер, фельдшер туох Валентин Эверстов диэн үрдэ активный уол бар. Итилер көмөлөрүнэн эти бастыы көмө суол саахалар хайдах буолабыт диэн ролик устубуппут. Дьэрэ күндү истээччилэрбит, аты көрөөччүлэрбит билин көрөллөрө буолуо, истээччилэр истэллэрэ буолуо диһаныбын Мария Холбара. Первая помощь при дорожно-транспортных происшествиях. По данным официальной статистики, количество ДТП в России составляет около 170 тысяч в год. При этом ранения различной степени тяжести получают около 220 тысяч человек. Одним из основных причин летального исхода на догоспитальном этапе является отсутствие своевременно оказанной первой помощи. Если вы стали свидетелем ДТП, вы должны снизить скорость своего автомобиля, остановиться у края проезжей части или обочине, включить аварийную сигнализацию, выставить знак аварийной остановки. Убедитесь в том, что ваша машина не помешает проезду экстренных служб. Нужно удостовериться в собственной безопасности. Выключите зажигание во всех машинах, вовлеченных в ДТП. Извлекать пострадавшего из автомобиля следует только, если что-либо угрожает безопасности пострадавшего. Например, угроза взрыва автомашины или переохлаждение опасное состояние пострадавшего или невозможность оказания первой помощи внутри машины. Например, состояние клинической смерти для проведения сердечно-легочной реанимации. Вызовите скорую помощь. Как оказать первую помощь? Во-первых, следует ответить на вопрос, в сознании ли пострадавший. Для этого нужно спросить у него. Мужчина, слышите меня? А что Если болит? он в сознании, то будет подавать признаки жизни. Если ничего не мешает провести первую помощь в машине, то окажите ее, не извлекая пострадавшего. Ввиду высокого риска травмы головы и шейного отдела позвоночника рекомендуют зафиксировать шею пострадавшего. В качестве подручных средств можно использовать толстый журнал, доску, плотную одежду и сделать импровизированный воротник шанца. При кровотечениях следует наложить давящую повязку, которая может быть сделана из кусочков одежды. Главный принцип – надавить кровоточащую рану и перевязать. При наличии артериального кровотечения, когда наблюдается обильное кровотечение, угрожающее жизни пострадавшего, следует наложить жгут выше раны на 5 сантиметров и натянуть до остановки кровотечения. При наложении жгута следует зафиксировать время максимум на полтора часа. При ДТП часто встречаются переломы и вывихи конечностей. Первая помощь заключается в обездвиживании, в иммобилизации конечности. Если пострадавший в сознании, то необходимо попросить его не двигать конечностью. Если повреждена рука, то нужно, чтобы пострадавший удерживал ее другой, прижав к туловищу. Иммобилизацию на этапе первой помощи рекомендуют проводить досками, картоном, косынкой. За пострадавшим необходимо наблюдать, возможно, произойдет остановка дыхания. По евростандартам люди не медики начинают сердечно-легочную реанимацию при отсутствии дыхания и сознания. Для проведения сердечно-легочной реанимации необходимо пострадавшего извлечь из машины, уложить на твердую поверхность. Компрессии грудной области проводят в нижней третьей средней линии грудной клетки 30 раз. При этом амплитуда колебаний должна составлять 4-5 см. Затем следует выполнить искусственное дыхание. Сначала нужно открыть рот, проверить наличие инородных тел, выдвинуть нижнюю челюсть, запрокинуть голову назад и выполнить два вдоха. Сердечно-легочную реанимацию нужно проводить до приезда скорой медицинской помощи или до появления признаков жизни. От правильной и своевременно оказанной первой помощи зависят жизни больных и пострадавших людей. Первая помощь должна исходить изнутри, интуитивно и безусловно. Она должна быть воспитана в каждом из нас, чтобы при необходимости каждый смог прийти на помощь и оказать нам ее. Кырдьык даҕаны олус туһалаах видео эбит биһиги каналбытыгар бу видео били күн аайы көстөрө да буоллар элбэх киһиэхэ туһалыы этэ дии саныыбын дьи. Оттон бу бэйэҕит туохтааҥыт устубут туоххут буолар буоллаҕа дии. Ити ханнык баҕар роликка, ханнык баҕар занятиеҕа барарга мин бэлэмнэнэбин. Бастаан хааннаан рекомендациялар баалар дии. Минздрав утвержденная егин буоллаҕына биддэрэ сценарий быһыытынан түһэллэр. Уонна занятияҕа эмиэ туох барыта кэпсэнэр, итинник курдук тарҕанар видеолар барыта бэлэмнэнии уонна туох стандарт быһыытынан тахсаллар. Төлөпүөн кэллэ көрсөбүт. Алло, истэбит. Алло, здравствуйте. Здорово, ха. Үтүө күнүнэн. Наталья Георгиевна уонна Витачи Индира. Бу Уус Алдан Тоҥулуттан Сандаман Дьяконов. Наталья Георгиевна ыарахан киһи биһирээбэт үлэтин үлэлииргин сыаналыыбыт. Уонна бу гран сүүрбүккүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Сөп. Дьэ, мин үс ДТП-лаахпын. Бастакыбын устудьуоннуу диэн 78 сыллаах ылбытым. Онно бу анестезиолог үлэтин билэбин, эппинэн хааммынан. Уонна дьэ билиҥҥи үйэҕэ бу холобур бу биэн кыраадыска сотору халтараан буолуо дьэ сүрдээх авариялар таххаллар. Дьэ тымныыга анестезиолог хайда үлэлиигиний диэн ити бастакы боппуруоһу. Иккис боппуруоһум буоллаҕына мен 2 6 сылтан норуот эмчитин аатын ылбытым. Дьэ ити ролигы көрөн аастыбыт. Билиҥҥи үйэҕэ ыччаттар үксүлэрэ таксист буолаллар. Алло, истэҕит Истэн, истэн, аха. Таксист буолаллар, үчүгэйдик сынньамматтар, аһаабаттар, айаҥҥа тураллар. Баары көрдөрдүгүт. Итинник случайдар миэхэ түбэспиттэрэ. Дьэ уонна Сбербааҥҥа айанныы да ырыттахха охтон түһэллэр. Ону эн ити урукку көрдөрбүккүн уонна билин да көрдөрө сылдьаҕын, оннугу бастакы помоҕу оҥорон элбэх киһини эмиэ абыраабытым. Онон улаан махтал уонна итинник бэйээн өйгүн, санааҕын көрдөххө намчы иинэҕэс курдук гынан баран элбэх киһи эн сыл киирбит буолуохтаах. Сөп. Аны үһүс боппуруоһум. Дьэ, бу билиҥҥи үйэҕэ Эдэр ийэлэр бэйэлэрин харыстамматта кроссовканаан истэрэ көстөр чап-чараас таҥаһын айдьаллар. Дьэ инниктэр ийэ буолууларыгар дьэ иһигини эрэйдииллэр. Оннук буолбатах да. Оннук. Дьэ итинниктэргэ түбэстэххэ ыарахан дьыала буолар. Индира эн доруобуйан үчүгэй буолан ити тулуйбут уонна ийэ буоллаҕын дьэ. Онтон хаманнык травмалаах игин төбөлөргө систэрэ травмалаахха ити тоноҕоско биэрэллэр дии. Миэхэ биэс ийэ түбэспитэ. Бу Мэҥэҕэ, Намҥа. Онно биири хаамтарбытым, түөрдэ аккаастаабытым. Ити ньиэрбэлэригэр түбэһэн ол травмаларыгар охсон инник хаампат инбэлиит буола хаалаллар дуу. Или итини киһи чөлүгэр хайдах түһэриэн сөбүй диэн уопуттаах анестезиологтан ыйытабыт. Дьэ, махтал уонна үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ кыһын анестезиолог үлэтэ диэн онох эһиги иһин бир туох эпэрээссийэлэр эрэһиргэ үлэлиир буоллаххыт дии? Эбэтэр хайдаҕый да? Кырдьык оннук. Бастакы көмө диэн улата балыһа таһыгар бэйэн бу турар бэйэн илигинэн атаххынан билигинэн хатыыргынан оҥорор көмөн буоллаҕа дии. Оттон бу бастакы медицинскэй көмө диэн хаһан баҕар туох билиилээх үөрэхтээх киһи эм туһанан туох игин араас инструменнары туһанан эмтэнэр эмтэнии буоллаҕа дии ити араарыахха наада онтон булан анестезиологтар кырдьык биһи стационарга үлэлиибит балыыһа иһигэр эбэтэр буоллаҕына скорайдар реанимационный бригадалаахтар хэп онно эмиэ анестезиолог реаниматологтар барастар үлэлииллэр туох баар да ТПГ ити курдук ыарахан түгэннэргэ бастаан скорый быраастара туох бастатан тиийэллэр буоллаҕа дии уонна бастакы мацыкы медицинскэй көмөнү оҥорон биһиэхэ бу балыһаҕа аҕалан биэрэллэр онто халгыы халгыы эмтиибит Онтон өссө бу эдэр кыргыттар олох харыстамматтар чараастык сылдьаллар диэтэ дьэ ити кыдьык ити олох кыдьык мин итини олох утарбаппын хаама эпкэ этэр эпэрэһэ кесереп эпэрэһэ те хас сылайы ахсаана элбии турар Хатаан төрөөбөт дьахталлар наһаа элбэхтэр. Бастаан туран доруобуйа мөлтөҕө диэн буотах киһи дьахтар маннык бэлэмэ хуқпаайа киирэр. Бэйэм төрүм диэн киирбэт. Наһаа мин кисирэптээн миэнэ эпэрэһэ төрүө тан ыалдьа сатан дьэ туох кэлэн көрдөххүнэ эпэрэһэлээн эпэрэһэлээн диэн это оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Онтон хорҕоолор эмиэ оттон төрүүбүт диэн олох настройкаланан киирэн төрүүллэр. Ол гынан баран билиҥҥи билигин 1990 сыллардаах 2000 сыллардаах оҕолор төрөөбүт оҕолор ийэ буолан төрүүллэр буоллаҕа дии. Ити кэмнэргэ ити рыночный кэм кирээһин, саҥа сүүрээн кирээһинэ кэмэ буоллаҕа дии. Ол иһин өйдөрө-санаалара олох атын. Туох элбэх олоххо көрүүлэрэ олох атын. Мин билиҥҥи үбүнэн санаабынан бэйэм оҕолонуом этэ диэбит курдук. Бэйэн оҕолонорун үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Чэрэ күндүс тээчэрбит өссө биир кэпсэтэрбит өссө биир түһүмэх хаалла. Ону биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Кэпсэтиибит олус интэриэһинэй буолуоҕа. Өссө төгүл бука баргытыгар итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна ыалдьыттыы олорор. Дьэ, билигин биһиги бу түһүмэххэ бастакы бу суһал көмө туһунан сиһилии кэпсэтэн ааһыахха дии. Билигин оттон бу таһырдьа тымныы, ону баҕар ким эрэ тымныыга били илиитин үлүтүөн сөп, атаҕын үлүтүөн сөп, сөп. Инник түгэҥҥэ тугу хайдах гынан бу бастакы көмөнү оҥоруохха сөбүй? Хэп мин туох медицинскэй термин этем хэп обморожение хэп уонна переохлаждение диэн ити араас көрүҥнэр хэп үлүйүү уонна тоҥуу буолар булахан ахалы эттэххибит да бу или үлүйүү диэн бу тоҕо эрэ бу этин үлүйүүтэ буоллаҕа дии отон тоҥуу диэн бу организм барыта температурата түһэригэр түһэн бу киһи туга туруга мөлтүүр буоллаҕа дии итиннэ бастакы көмөс бастатан туран хлас дьиэҕэ киирэн иттиэххин наада буоллаҕа дии. Онто арай холобура ааһан иһэн бу тоҥо сытар киһини олоро бу олорбут туохтуу да сытар киһини буллаххына аргаадик тиийэҥҥин ыйыталаһан хайдаххыный туох буоллун диэн ыйыталаһаҥҥын холобура эппиэттэһэр буоллаҕына хөп аргаайда холобура маҕаһыын аттыгар олорор буоллаҕына маҕаһыын киллэрэҥин титиэххин хөп бэр дьиэҕэ ханна эрэ хөп онно холобура арай эппиэттэспэт буоллаҕына. Тыынар да тыыммат диэн бэрбэккэлээн суһал көмөнү ыҥыраҕын. Холобура, өйө суох буоллаҕына, эйиэхэ эппиэттэс буоллаҕына, туруга куһаҕана биллэр буоллаҕа дии. Иккиһинэн, эн тыынарын тыымматын билиэххин наада. Тыыммат буоллаҕына бу олох олох мөлтөөбүт киһи диэн буоллаҕа дии. Онон олох түргэнник суһал көмөнү 103 нүөмэринэн эрийэн кэтэһэҕин. 103 нүөмэринэн 103 нүөмэринэн. Хөп, онтон буоллаҕына арай туох диэххэ олох дьиэҕэ киллэрэ буоллаххына, тоҥон хаалбыт киһини тыынар туох иһин кэпсэтэр онон манан да оччоҕуна таҥаһын тымныы таҥаһын устан аргаайдык туох сылаас хуорҕаҥҥа уулаан сытара түһэҕин сөп ол гынан баран бу өлүбүт илиитин атаҕын күскэ хамсаппаккын аргаайдык отой хамсаппакка хэринэн хэринэн устан уруоххун хамсаппакка Хөп ол баран өйдүөххэ наада бу эмискэ хамсааһын бу сосудтар хайа бараллар хөп олохтоон хаалаллар бу уута хара тоҕон хаалар ол иһин былаана олох хамсаппакка аргаайдык туттан хаптан бастыы көмө оҥороҕун. Онтон сөп аха аны билигин туох эпилепсия диэн хаддар элбээтэ дуу хайдах тубуһалаахта били таттараллар эгинди дьоннор Дьиҥэр ити таттарыы хөп көрүҥэ олох араас. Бу эпилепсия холобура кулууп инигэр эр дьоннор охсоһон-охсоһон баран биирин олох түбэҕэ хаайдылар, баран асфальтка түстэ, уонна өйүн төрөмөр таттаран кэлэн барда. Бу эпилепсия уотах батта. Ол гамар таттары көрүҥэ ди. Эбэтэр эһэхэ ойоҕо температуралаан температуралаан баран бидде арай ытаабат буолан хаалла, дэлби мынык хадара мычыстан судорогалаан таттаран кирэн барда. Эмиэ атын батта. Огама таттарыы көрүҥэ. Эбэтэр кырдьык эпилепсия бу олох оҥон түһэн таттаран кэлэн бардаҕын бу эмиэ атын. Бат олох атын таттары араас көрүҥнээх биричиинэтэ атын. Онто эпилепсия туһунан кэпсиир буоллахха итиннэ туох даҕаны туох улахан күүстээх ньыма наадата суох. Баара уһуга охтон эрэр киһини арай бу аттыгар турар буоллаххына хабаан хабаҥҥын аргаайдык наһаа күүскэ охтубатын гына хатырын биэрэҕин. Хөп. Уонна була ойоҕоһугар маннык ойоҕосту хатараҕын да ойоҕосту хатараҕын ончоҕуна дьэ тохсо хаби арай таттарахтан хотулаатаҕына күүгэн иин тахсар буолааччы тахстаҕына барыта бу тынар иһигэр барбакка бу айаҕар айаҕыттан тахсар гына ойоҕоһор хатардахха олох табыгастаах буолар хөп Хэп онно бүттэ 103 нүмеры суһал көмөнү кэтэһэн баран тураҕын. Ото били туоҕар айаҕар ньускугаллар игин диэн. Бары этэллэр даҕаны дьиҥэр эпилепсия бу эбит буоллаҕына таттары бэйэтэ ааһар. Хайдах даҕаны көҕөрдүн, хайдах даҕаны хаан боҕо таҕыстын, айаҕыттан күүгэн боҕо таҕыстын көрөргө кутталлаах, ыксаллаах баҕайы хэп. Ол гынан баран бириэмэтин тутуһуоххара наада хэп. Кыдьык тыынар, тыынара аҕайах күндэҕэ тохтур, тыымап буолан хаалар. Онтон эпилепсия бэйэтэ таттарыыта ааһар ону өйдүөххэ наада үһү. Ону дьэ быһаарылар туохтаах күүс уох боҕолор дьонно. Хаҥаахтарын тоһуталлар, айахтарын аһаары, тиистэрин дэлби хайыллар, ажаталлар, онтукалар тиистэр ханнар баран көмөдөрө тиэн харан хаалаллар. Хеп хаам бирик скорый үлэһиттэр кэпсээбиттэрэ бу тугунан вилканан аһаатааннар бу ая уоһуун тылын барытын хайатардан аһаҕас баас буолан хаанардаҕа дии. Чара төлөпүөннэр бааллар эбит көрсүөххэ. Алло. Алло, дороба, ха. Во, Сандаман. Э, аха. Индира, уонна Наталья. Ити биир вопрос бар эппиэттара тыгыччы. Ити манга мэҥэ түбэспитим диэн. Эппитин, аха. Ити ньиэрбэни эппитин да. Биттэрин кэннэ Ити алло. Аха, өйдөөтүбүт Аны иккис боппуруоһум буоллаҕына, сэбиэскэй кэмнээҕи наркоспут ордук быһыылаах. Билиҥҥи наркостар хайда уратылар дуо диэн. Уонна аллергиялыыллар диэ, ону хайдах гынаҕы? Махтал. Амарын реклама кэмигэр кэпсэппиппит дии бу холора бу хастаҕаны били наркостаммыт кыргыттарга түбэспит уонна биирин били биирин эрэ хаамтардым диир дии сорохторун аккаастаабытым диир дии Эти спинальная анестезияны кэпсээбитэ дии ыйыппыта кыдьык сиске укол биэрэ туох даҕаны туох чахамби хим бир последствиялаах хим бир укол курдук ыарыы хаалар буоллаҕа дии хим бир этин сиин дьөлө көтөн киирэр буоллаҕын дии ол кэннэ баҕар ньиэрбэни кыдьык таарыйахха сөп тугу баҕар дьиҥэрэ хаалыан сөп ол ону только өйдүөххэ наада сөп анестезиолог бастаан бу бастакыттан табарду спинальное пространствоҕа киирэр дуу эбэтэр уончата олох туох булаһатаан дьөлөнньөн буоллаҕына эмиэ последствия ыарахан буолар буоллаҕа дии ону эмиэ өйдүөххэ наада булган баран спинальный сис сис араас эдьиҥэр бу эмчик киһи билэр буолуохтааххын. Киһи бу суон киһи дуу, уһун киһи дуу, кыра киһи дуу. Систэрэ олох араспатта. Киһи тутан көрөн билэрэ. Хиппинигес, эбэтэр кипкиэн, эбэтэр чап-чараас буолар систэр хөп. Олох араас араастара дьиҥэр. Онон инньэ киириитэ спинальный анестезияҕа эмиэ араас. Ыллын да олох туран кэспэккин наһаа простой ньыма буотах. Анатомияны билиэххин наада, физиологияны билиэххин наада. Хайдах хатарын бу слепой процедура мин харахпынан хайдах даҕаны бу өтө көрбөппүн мин бу хайдах уктахпына табыахпын сөп. Миэхэ бу ориентир эрэ баар, миигин үөрэппиттэрэ, уонна опытым эрэ баар, илиим бу баар. Ону тутан көрөн, тутан хабан көрөн оҥором сөп спинальная анестезия, ол иһин булаҕана ити курдук ыарахаттардаах. Онтон Ол Хэбиэскэй ду былыргы хэбиэскэй диэтэ ду? Ордук диэтэ ду? Ху хэбиэскэ ордук буотах дьэҥэр. Хэбиэскэ кэмҥэ наһаа туох токсичнай туох эмтэр бааллар этэ дьэҥэр. Эфир да буоллун, фторатан, калатан да буоллун, тинколяционный анестетиктэр хөп. Наһаа нырык улахан дьайыылаахтар этэ. Киһи мэйиитигэр, хүрэҕэр, быаргар, бүргэр. Оннук эбитчи. Өссө биир телефон бар. Ото аллергия арба тохситлары? Аллергия булаана миэхэ операционныга холобура кирдэҕинэ эмке ханна туохха эмитэ аллергиялааххын дуу табын холобура хуох да диэтэҕинэ ол гамбар иһин бир аллергиялаатаҕына мин куруук олох аллергияны хуох оҥорорго бэлэм булаҕым дии эмтэринэн бир бэлэмҥит чэри төлүпүөн көрсөбүт алло Алло, хаҥырабын. Дороба ха истэбит. Дороба, мин булаана маннык кэнники анестезиология өттүгэр Билигин киэсирэбинэ төрүүр дьахтар ахсаан элбээтэ диэтигит. Ити кинилэр таҥас ыга тута сылдьар таҥастан сылтаан ити джинсовый таас диэн ааттыыллар быһыылаах билигин. Или вообще бу кэнники кэмҥэ дьон физиологията уларыйан кыайан бэйэлэрэ төрөөбөт буолбуттар дуу диэн. Уонна биир этиилээхпин ити бастакы көмө туһунан ити мин радионан истэ олоробун. Бастакы көмө туһунан ити ролик кытарааһын аһаа үчүгэй быһыылаах. Ити АЛРОСА туһунан ити экологияны маннык көмүскүүр, оннук көмүскүүр диэххэ кинилэр биһиги сирбитин баайбытын хостууларыгар итини барытын оҥорор кинилэр эбээһинэстэрэ. Ити кэриэтин буола ити суһал көмөнү ыксаллаах бириэмэҕэ көмөнү оҥорооһуну ордук көрдөрөргүт буолар телевизорга ордук буолуо этэ диэн. Ты көрдөрөр буолар инибит. Ити видеороликкытын хайылар телевизорга көрөрбүт буолар дииллэр. Сеп. Тут джинсовый таас диэтэ ду туох диэтэй ду? Отук кыччык билигин киһи вообще билигин этэбин сөп билиҥи оҕолор недоношенная сроктарын не төрөөбүт оҕолорун элбэхтэр дии. Биллэн турар, кэнники улааттахтарына киһи бу тас көрүҥэ даҕаны уларыйан сөп дьиҥэр биир көлүөнэ холбу иһигэр биһиги кэннибиттэн кэлэр көлүөнэ хөп хире хире хирдэр харахтара доларыйан сөп эттэрэ сииннэрэ доларыйан сөп ол таас тылынан этэ да барыллыбат хөп оҕо Холобура, эрдэ хатаан төрөөбөт чүөчэ да, бу эрдэ төрөөбүт оҕолор да иһин биир туохтара атын буолар буоллаҕа дии, хиппэтэх хоппотох оҕолор буоллаҕа дии. Ол оҕолор улаатыахтара, ол оҕолор оҕолонуохтара холобура да. Ол иһин булаана уларыйдар уларыйан иһэр барда инник. Дьэ онтон билигин ити эрдэ кесаревинэн оҕолонорго били аспытыттан өлбүтүттэн да тутулуктааҕа буолуо дии саныыбын. Дьэ барытыттан син бир тулалыыр эйгэбититтэн барытыттан тутулуктаах буолаа дии. Только били хат буоллаххына эрдэттэн бэйэҕин программаланыаххын наада. Мин бэйэм оҕолонобун диэн ханнык даҕаны эпэрээссийэ тэгин суох дии. Оччоҕун оннук гыннаххына били хин бир бэйэҕин хайдах программаланаргынан оҕолонор буоллаҕын дии. Оноттон ол ыксал суһал буоллаҕын оттон эпэрээссийэлэнэргэр тиийэр буоллаҕын дии. Түлүпүөн баар эбит эмиэ көрсөбүт. Алло. Алло, здраволара. Здорово. Бу истэ олоробун, бу радионы. Аны суһул көмө туһунан туох хайаарыбын? Вопрос биэрээрибин. Биэр истэбит. Туох холобур суол көмөнү киһи оҥорбутун кэннэ киһитэ өлөн хааллаҕына бу киһи туохха эппиэтинэскэ тардыллар дуу тардыллыбат дуо? Повлекся смерть по неосторожности диэҥҥэ. Эти плана Уголовный кодекс этэринэн бу Российской Федерация крайняя необходимостин Улатана туохтаҕына эппиэтинэскэ тардыллыбат. Холобура, бу бу суол саахала буоллун холобура хөп. Арай мин тиийэн көрдүм, эппиэттэспэт. Мин кытта эппиэтэс өйө хуохатар хөп. Арай тыыммат. Хөп. Бу маннык түгэҥҥэ киһи тилиннэрии ньымаларын туттуохтаах. Нуччалар така сердечно-легочная реанимация. Мин билигин киниэхэ бу ньыманы оҥорботохпуна, кини өлөр. Ол гынан баран мин бу сердечно-легочная реанимация оҥороторун бу түөһүн уҥуоҕун дуу, бу ребраларын дуу да тоһутан кэбистэхпинэ хайдах буолуон сөп дии хатаабаппын мин медик буотахпын ол онно эппиэтинэс көрүллүбэт бу буоллаҕына маннык туох устугуруу диэххэ сөп осложнение биллэн туран маннык буолуон сөп диэн Хэп. О, өссө бир төлөпүөн баар үһү. Кэпсэтэ бээрэ гынныбыт сүгүн. Истэбит, аха, алло. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово, аха. Истэбит. Мин анестезиолог вопрос берәр гынабын. Туох мин невралгиянан дьүтүмэ ыраатта, оны кино укол бериэҕин сөптө. Нервэҕэ. Ол да нервэ ыарыыта да туу? Ага, нерва. После лишая диэххэ. Невралгия постгерпетическая. Ол ханан баарый? Ханан баарый диир? Көхсүбүнэн уонна илиибинэн. Ото итинник ньымалар рутер туталлар этэ. Местная блокада туталлар этэ. Чону үрдээх үчүгдүк туох остеохондрозка геннаха сесараларга наха туһалаах этэ. Дьиҥэр. Оттон билигин инниги практика быһыытынан холобура биһэн анестезиологтар туттубаппыт. Уже бириэмэ бүтэн хааллан харбаҕа көссөппөккө хаалыбытчы. Дьэ буоллун баҕар хаһан эми аныскы эми ыҥырыахпыт. Күндүс тээчэрбит биһиэхэ бу анестезиолог, реаниматолог Наталья Георгиевна Иванова кэлэн ыалдьыттаата. Тэтим чааһа биэриини эһигинин ыыттым Индира, режиссердар Ольга Степанова, Мария Новгородова. Күндүс тээчэрбит чөл буолуҥ, аныгыскы биэриигэ көрсөххэ диэри.